S čarobnim rikom odpreva veko noči. Dober večer, spoštovano občinstvo. Se učiš od ptic, poslušaš zidove? Iz česa je človek? So granate padale v tišino? Koliko teles imaš? Je na koži poleg prahu tudi kaj milosti? Bi poljub zaleptel, če bi bilo cvetje nabrano brez napora? So oči temnejše, kadar so podborovci? Je lutnja otela življenje? Je življenje obstajalo? Je sploh obstajalo pred mirno gladino in nenavadnimi madeži na ponjavi neba? Prav s temi vprašaji režemo zrak, da vselej mikavno in skrivnostno dražeči zrak pod Murvino kuštro na Gradnikovi domačiji, kjer ime festivala Sanje v Medani dobi utemeljen poudarek. Naš prvi pesniški glas, zato pravim, da je naš, ker je od vseh in je najprej od sebe, a v resnici ni naš in ni od vseh in prav zanesljivo ni od sebe, bo Marko Tomaž. Posvetiva se bližini. Lep pozdrav, Marko. Če bi razpisali intimni referendum, se odcepili od človeških zakonov, od vojn, od miru med vojnami, kazalcev rasti, kakšno obliko, zunaj oblike bi tedaj živeli? Ali bolje, Marko, ste že napisali intimni, to je razpisali intimni referendum? In kakšen je vaš osebni manifest tik pred njim? Taj referendum je kao revolucija, on neprekidno traje, on je sav zapravo u masi onih nekih stvari koje se nikada neće dogoditi, jer ja se neprestano cijepljujem svakog dana od svijeta, a s druge strane, mislim, nemam drugog doma osim svijeta. Ja svijet volim i volim ljude, ali ono što je nihilističko u meni jeste da sam, da tako kažem, blago alergičan na ljudsku pravdu. Ili ono što ljudi nazivaju pravdom. I kažem, to je to. Mislim da u jednom trenutku bi svatko trebao da raspiše taj unutarnji referendum i da njega i to neprekidno ocijepljenje i ponovno susretanje sa svijetom, da ga neprekidno onda živi kao neku vlastitu, osobnu, malu, intimnu revoluciju. Bosna, dežela, v kateri se je odigral nemerljivo največji ter najbolj krvav del narodno-osvobodilne vojne, pa tudi genocida nad Srbi in Judi, vemo, Sarajevo, nekoč večnacionalno in večkulturno mesto, ki je doživelo tragičen razpad, tudi na ravni najgloblje zasebne razgradnje. Kakšen je čustveni kompas Bosne danes? Ja nemam pojma, jednom sam tako razmišljajući o tih stvari, mislim da je prije svega pristojno od svakog čovjeka da prezire vlastitu zemlju i narod iz kojeg je potekao, da je to jedina onako ispravna pozicija. Ja sve to što se dogodilo nemam naravno osobno nikakve veze s tim, ali duboko se stidim svega toga što se dogodilo, kao da ne pričamo sad o ratu i o politici, ima tu masa nekakvih faktora, ali uvijek kažem na koncu mislim da je čovjek sam od sebe odgovoran za ono što se događa
Međutim, situacija je u BiH takva da se sve u nekom neprekidnom odbacivanju odgovornosti i neželji da se suoči, da se ljudi suoče sa onim što se događalo i možeš pretpostaviti da življenje u jednoj takvoj atmosferi i onako je jako malo povjerenja među ljudima bilo gdje na svijetu, ali u jednoj takvoj atmosferi jedno užasno otuđenje i nepovjerenje između ljudi. Tako da to kreira jednu atmosferu da kad čovjek uđe u Bosnu i Hercegovinu, mislim da bilo tko koji je malo osjetljiv može da osjeti prije svega melankoliju i onda kako dulje vrijeme prolazi neku duboku tamnu tugu koju kreira upravo to što sam malo prije rekao. S druge strane vlada potpuni politički i svaki drugi kaos. Tako je Bosna i Hercegovina postala, što je rekao Emir Imanović Pirke, zemlja magikomičnog realizma. Jedan prostor gdje vrijeme prestaje da postoji ovo koje važi u ostatku svijeta. Teče po nekim svojim potpuno drugim pravilima. I kao neka crna rupa u tom prostoru. Ja često znam reći da je Bosna i Hercegovina najsjevernija točka Afrike, koja je tako odlutala kao neki otok u Europu, što naravno nema veze, nego samo govorim o tom, želim reći kako je odcijepljena od svega što je okružuje, a ni okruženje nije baš najsjajnije. Tako da nije baš ono da su nam susjedi Švedska i Danska. Tako da ali eto, kažem, možda pustimo Bosnu i Hercegovinu tako na miru. Jer kad o njoj govorimo, počnemo se zapetljavati u politiku. Kad se zapetljavamo u politiku, počnemo se zapetljavati, odnosno mi postajemo dio te takozvane ljudske pravde i tih kao propisa koji bi nam trebali donijeti blagostanje, a to ne da ne čine, nego naprosto sami su sebi svrha. Marko, potem ko sem brala vašo poezijo, se mi je utrnilo vprašanje, ki ga sedaj z rahlo, a zgolj rahlo, sramežljivostjo zastavim. Ste kdaj srečali žensko, vsled katere je v mislih zaorelo je, da ste pomislili, neodkrit svet je, ona je neodkrit svet. Slutim po prebranem, da ste takšno žensko že srečali. Znaš šta, sad bi dao tepsiju baklave da sam te razumio. Je že prav, očitno mora... Ajde na engleskom. Pa sva rekla, da se ne bova pregrešila za nešto mi je tu, angleščino. kako si spomenula, susretanje žene, ja sam automatski prestao da pratim. A i nisam baš razumio većinu riječi. Da. So, have you ever met a woman that was a completely benevolent, never yet discovered till then? Have you ever met such a woman? Pa, ne samo žena, svaki čovjek je jedan drugom čovjeku neotkriven svijet. I mislim da ono što je najljepše u ljudskim odnosima, koji su stvarno vrijedni, jeste to kontinuirano otkrivanje. Ako su odnosi pravi i ako su vrijedni, pa sad bez obzira da li govorimo o ljubavnim, prijateljskim ili bilo kakvim, da sad ne baš poslovnim. Ljubavnim i prijateljskim odnosima. Če bi bili popolna oblika, bi tedaj bili morje, v katerem se umivajo roke, potem ko so lupile sočno pomarančo, v hiši, ki
je dišala po oljčnem olju. Če bi bili popolna oblika, bi bili morje, Marko. To je želja, to je težnja. Pjesma o kojoj sam pisao, tu sam postavio i more kao ideju, ne samo kao ideju beskonačnosti jednog velikog, stranog i neotkrivenog svijeta. I to za mene bila ideja i metafora zapravo te osobe sa kojom sam ja u odnosu i sa kojom želim da se sjedinim, pa da samim tim i ja postavim to more koja ta osoba jeste. I da živimo u toj kući koja miriše na maslinovo ulje i da svaki dan donosimo jedno drugom naranče u rukama i tako. Prelepo. Še o tem pobaram. Nisam ja baš tako dobar čovjek, ali... Ste kdaj prejeli pismo, ki je bilo polno tišine in ste se potem nesmrtno zaljubili vanj, v to pismo polno tišine? Opet nisam razumio, Bože. Da li sam se zaljubio u pismo puno tišine? Dobro shvatio. Mislim da znam o čemu govoriš, ali... A sad kakva su to pisma? Ja sam negdje zapisao i da je moje remek djelo zapravo gomila praznih stranica. To je onako kao vrhunac tog književnog izrada, kad je stranica zapravo potpuno prazna, kada je ona jedan otvoren svijet iz kojeg svatko može da iščita pjesmu kako bi sam volio da napiše i kako bi sam volio da čita. I to su i takva pisma i tako, u koja se ja zaljubljujem. Dame in gospodje, Marko Tomaš. Šta da čitam? Koliko je vremena ostalo uopće da... Molim? Balada za mrtvu ljubav. Nisam ti se javljao mjesecima. Ruže bi pupale, cvale. Žene bi vrtlarskim škarama rezale njihov glatki zeleni vrat. Unosile bi njihov miris u svoj dom, ali u vazi, u vodi venule bi te ruže boje praskozorja. Dani su prolazili, mjeseci, a ja ti se nisam javljao. Bio sam obuzet morem, hipnotiziran vodenim disanjem, ogrezao u plavo, potopljen, brodoloman, mornareći svoju petparačku sudbinu. Bila jedna žena pored mene, uvijek je hodala na prstima, pažljiva prema tišini i mraku kojim sam je pokrivao. Zbog nje sam zavolio maglu i srednjoevropsko sivilo. Mjesecima ni glas od mene ne bi stigao u tvoju studentsku sobu prepunu djevojačkih koještarija i knjiga koje nisam razumijevao. Nisi bila zaljubljena u moj život i ja ne bih smio biti nježan prema vlastitoj prošlosti u kojoj sam te ostavio da čekaš, Penelopo, suprugo lutajućeg pijanca. Kakav sam ja samo heroj, sve sam ostavio u čekaonici da bih dospio na samotno, hladno i daleko mjesto. Tvoj glas nije mogao doprijeti u tkaonicu mraka u kojoj me pornografski uzbuđivala propast svijeta i ljudi. Kada sam je sečario, druga me žena odvodila do kreveta, tješila me i hrabrila kad nisam mogao jesti, zbog nje nosim prsten i živim sam. Nisam ti se javljao mjesecima, zimske su se kiše samoubijale na pločnicima, posuda je prskala krv oblaka, proljeće je izvodilo jedrilice na pučinu, a onda bi seljanke iznosile rano voće na pazar i ja bih ulazio u more strašću ovisnika, a ti ništa,
o svemu tome nisi znala. Jedno dijete se nije rodilo, a ja sam zato posudio novac. Teško je biti takav otac kao iz starih filmova, što kasnom noću unosi vonj kafane u spavaću sobu i čiji poljupci mirišu na odsutnost. Moje dijete živi sa mnom, uvijek me drži za ruku i zbog toga hoda malo čudno, kao da uvijek nosim namirnice u lijevoj ruci. Izvjesni MT, kako ga nazivaju u crnim kronikama njegovog života, nikad te nije volio kako si zaslužila, već samo onako kako je znao. Volio te ostavljajući. Noći nisu bile dovoljno duge, a dokaz zato je činjenica da sam još živ, a poznajem sve moguće vrste znoja, pogotovo onaj hladni i ljepljivi, ovisnički. Nisam ti se javljao mjesecima. Ej, u tvojoj sobi egzotične su životinje paradirale na zavjesi, tako sitno sam te satima tražio po krevetu, a onda bih izvodio ludorije ismijavajući poklonjeno vrijeme. Tvoja me cimerica nazivala lakrdijašem. Mrak nikada ne bih vadio iz putne torbe. Najbolje od svega poznajem tugu kolodvora. Nju sam ti pokazao, teški vonj rastanka isparavao je s mokrih perona, glas iz razglasa nebrojeno je puta najavio moj odlazak, a tako je lako bilo biti tvoj ljubavnik. Nihilistička molitva. Nema pobjednika, samo se poraženi smjenjuju. Nema utjehe, jer neutješni traže način da se osvete neutješnima. Nema slobode, postoje samo različiti oblici ropstva. Nema ljubavi, samo kanibalizam. Ne postoji istina, postoji samo onaj koji izgovara laž. Ne postoji dobar čovjek, postoji onaj koji nije imao priliku da ubije i tlači. Bog također ne postoji. Postoji pijanstvo, postoji droga, postoji seks, postoje zaklane životinje u raskladi vitrinama, postoje gradovi koji ne mijenjaju imena iako ih mi više ne poznajemo, postoji život koji ne znamo živjeti, postoje obećanja, želje, čežnje, zakletve, postoji tuga koja nas tjera na sve to. Na grobljima postoje klasne podjele, samo različiti oblici užasa. Nije ovo nikakav kraj, samo otvaranje krajolika neminovnosti. Nijedna pjesma nije koristan izum, ništa vrijedno rata i smrti. Treba pisati o kiši onako kako ona pada, to je jedino pošteno. Treba pisati o poljupcu onako kako se usne primiču. Kada napišem ljubav, želim da svatko zna što to znači. Ja sam noć u noći, nutrina u nutrini, maskiran, neotkriven, odvratan poput heroinske mučnine. Nisam lud, ja jesam ludilo, ključam kao sunce, zarastam kao đumbir. Ubiću Anu, ubiću je zato što je lijepa. Treba mrziti cvijeće i livadu, prezrijeti nebo, rijeku i more. Život je nemoguć, ljudi su jadni, riječi se propinju kao uplašen konj. Hoću da mrzim svoju poeziju, hoću da mrzim mjesto na koje me dovela njezina oznojena ruka, hoću da je uhvatim za sisu i istrpim šamar. Poezija je bolest i smrdi kao mokar pas. Ovo je toliko jadno da nije čak ni pornografija. Iščupan jezik laje na prolaznike, glup kao politika. Ubiću Anu, a onda plakati zbog toga. Evo još malo ljubavne poezije, pa ću onda da pročitam jednu poemu, pa će ovo biti samo malo pripremu za to. Jebi se, Nina, jebi se ti i tvoje zelene oči i tvoj Beograd i sve u što se mogu zaljubiti. Neka se jebu tvoje ruke i trbuh i kosa, jebote tvoj fakultet, samo 30 slova, tolike knjige. Jebo nas oboje smisao za kombiniranje, jebala te košava i ekipa iz kraja koja misli da je uhvatila Boga za muda, a nikad nije bila ni do Pančeva. Jebote tvoj dečko, vjerojatno neki hipster koji misli da je maslačak najbolja salata na svijetu i obožava prirodu.
Jebalo te svako slovo koje si napisala i bilo bi pošteno da boli. Jebote ormaru koji se skrivaš kako bismo razgovarali, jebote tvoj mazni glas, jebala te nova godina na vikendici, jebote način na koji se krećeš između kafanskih stolova, jebalo te izluđivanje koje to izaziva, jebala te zahvalnost koju nikada nećeš iskazati jer nemaš petlje da potpuno poludiš, pravi jebi se salatu od maslačka na vikendici. Jebote tvoj broj telefona, jebalo mene što pomislim da je ključ od raja, jebale te tvoje poruke koje zvuče kao dahtanje pod prstima, jebali te ranojutarnji razgovori s muškarcima koje ne poznaješ i jebo želju da budemo sretni, jebo nesposobnost i kukavičluk da to pokušamo i jebo opet novu godinu. Jebem svaku misao o tebi i to što znam nešto o rasparenim čarapama u kojima stojiš dok režeš meso za večeru. Jebi se, Nina, jer nikad se nećemo voljeti dok nas ne zaboli. Jebale te električne instalacije u tvom stanu i prošli životi koji nas plaše. Jebo Lisabon. Treba ga bombardirati da vidimo hoće li tada biti romantičan. Jebeš mene, jer mogu biti lud toliko da mi nedostaješ, a da te nikada nisam dodirnuo, da čak ne znam ni kako izgledaš na dnevnoj svjetlosti. I jebeš dnevnu svjetlost. Tad su ljudi budni, a ja želim da nema nikoga. Jebeš i to što ipak želim da si ti ovdje. Jebeš to što si moguća iznimka. I opet jebeš mene, jer mogu vjerovati u sve to. Nikada nisam vidio Kremlj, crvene zidine koje čuvaju gospodare poretka. Venjička, najdraži, jedini, ja nemam nikog osim tebe. Ti si barem imao zbor pijanih anđela, mogao si se smijati njihovim mamurnim krilima, jaka je nebeska vodka kojom se nalivaš, nestalo je radničke klase kablopolagača, turisti hrle vlakom kroz Sibir, čak i Amerikanci dive se nebu Vladivostoka, a ne zna stoka kako je biti rođen blizu polarnog kruga u Savezu sovjetskih socijalističkih republika. Sitnospletkari pak rade punom parom, hrčkaju, rovuckaju, grebuckaju, životare, hrane se venja poput pijavica nesrećom, ne možeš ih ni kriviti, nemaju kuda u rano jutro, jer ugasnuli su tvornički dimnjaci, vulkani socijalističkog napretka, dok se magla iskradala uskom cestom prema brdima, poput putnika neplatiše koji napušta hotel hvatajući trenutak kad recepcioner zahrče. Ružan je naš čovjek, zloban, sitnook, podbuo od rakije i mesa, slinave obraze jedni drugima, plaču si na ramenima, bratime se, a već idućeg trena guraju si razbijene boce pod grkljan. Nisu ni nalik brončanim kolosima, kakve su komunisti izljevali htijući obodriti njihov radni polet. Sitan je i kukava naš čovjek, zavidan, nema budućnost, pljuje prošlost, stav je obuđavio u sadašnjosti, a sadašnjost kurva, traje li traje, naprosto u pljesnivi čovjeka. I eto ga, ovo razdoblje između dva rata, to najnemirnije vrijeme u životu mog naroda. Pošalji, Venja, anđele, barem jednu kapljicu srebrnkaste nebeske vodkice, gramčić jedan, Venjička. Nije ovo, Venja, da prostiš Rusija, ovo je Bosna i Hercegovina, zemlja neodlučnih i poraženih, ovdje postoji gomila balegastih alibija da ne poduzmeš baš ništa, nijedan rat nikada nije završio, samo je odgođen za drugu priliku, a došlo je, samom kraju je došlo, u duši se radi o crnilu ispod noktiju. Bosanci i Hercegovci mi idu na jetra. Sve je to go, propao Jugoslaven, stoka koja predugo bulji u mjesec, rekao bi Bukovski. Sloboda jednih je zatvor drugima i tako stoljećima u krug. Ubice jednih su heroji drugima i tako stoljećima, Venja, a ja bez kapi već danima, jer neću kao svinja da plačem na ulici, jer što će mi reći mater, jadna majka, kad čuje šuškanja, brbljuckanja, jer nema goreg nego biti pijan među alkoholičarima. A treba mi gramčić jedan za sutra, za još jedno pišljivo jutro, osjetljiv sam, teško podnosim sve te kosti koje zatrpavaju centralne informativne emisije. Ima istinski gladnih, prosto da se sažalih, starih, Venja, poniženih, oduzetog dostojanstva. Rat uzima žrtve i u mirnodopskim vremenima, danas se plaća u dostojanstvu i ljudskosti. Zbog toga ja pišam na njihov rat i poserem se na njihov mir. Uvijek mi se plače, Venjička, ti to ne bih shvatio, ne samo zato što sam dobra, mekana duša, već zato što sam toliko ljut da mi se vlastita srdžba obija o glavu, udara me u pleksus dobro plasirani krošeom, pa me bole rebra i gušim se. Nad vlastitom sudbinom plačem, Venja, ne nad sudbinom Igora Stravinskog, makar sam pokušao napisati tekst bosansko-hercegovačke himne, zbog čega me zasigurno trebalo strpati na psihijatriju.
Teško je stvarati vlastitu tradiciju, osobnu, malu, neprimjetnu za tenkove i bunkere povijesti. I opet, to razdoblje između dva rata, to najnemirnije vrijeme u životu mog naroda. Može zvučati banalno, ali povraća mi se od zastava, riga mi se od anarhista, od komunista dobijem svrab oko jaja, od patriotizma i nacionalista dobijem osip po licu, odeblja mi jezik, čiji vidim gomilu ponosnih morona pod bilo kakvom zastavom, aktiviste, umjetnike, infrastrukturaliste, tikvane zaluđene frenologijom koji su spremni da ubiju i umru, padam u anafilaktički šok, ali od toga me izlječe adrenalinskom injekcijom, materim spomenem u nepristojnom kontekstu. Umrijeću i ja, Venja, doći će dan, ali neću shvatiti tu stoku. Uostalom, uzimam si za pravo da budem banalan i patetičan, isto kao što imam pravo da se napijem kao Kinaski, da isprevrćem namještaj po stanu i povratim u sudoper. Od svega se može stvoriti stil, pravilo, taj nedostižni ideal, pita od govana. Hajde, pošalji Venja, anđele, barem jednu kapljicu srebrnkaste nebeske votkice, grančić jedan, Venjička, kišicu, Venedikte iz votkonosnog oblaka. Mog su Dajdžu masakrirali u ratu, vezali ga žicom i živog zapalili. Ljudi tvrde da je bio heroj, meni je bio heroj i prije pogibije, volio bi da je to i ostao samo moj heroj, da je izbrisao u Ameriku, sad bismo sjedili pored Carverovog potoka i pecali losuse. I zato serem se na srp i čekić, na kubikašku lopatu, na bolju prošlost, prebacujem normu za ujedinjenu Europu, za mir bez slobode, zbog napuštenih riječnih plaža, zbog srušenih ulica, zbog mirnodopskih žrtava, zbog mrtvih heroja koji se nisu borili za njihovu stvar, zbog djece koja su ostala bez svojih junaka, zbog svakog čovjeka kojeg su kundakom istjerali preko praga, zbog stadiona koji zaudaraju atmosferom logora, zbog toga što mi je pokvaren stomak, Venja, a nemam čak ni kapljicu, niti plan kako stići do Kremlja. Znaš li ti, Venja, da sam ja Dalmatinac, sav od soli burovit, i Srbenda sam, Venja, Bosančina, Slovenačka, pravi kameni Hercegovac, Jugoslavenčina što se kupa samo subotom prije dnevnika, prdi pod jorganom i ne želi naći pristojan posao. Znaš li to, Venedikte? Takav sam da se obraćam jednom Rusu koji je pritom odavno umro, zato što imam pjesničko srčeko i trebam nebeske votkice kako bih podnosio sam sebe, a osim toga kronični sam pušača i saker, luzer, dimim li ga dimim, ali neću pristati, Venja, ne ja, previše sam tužan i ljud da bi stao uz njih, gulag je globalni sustav, svi sudjeluju, jedni osnuju, drugi prokazuju, treći robijaju, ja neću stati uz osnivače i cinkere, ja sam genetski robijaš, gulim svoje vrijeme u mediteranskom gulagu, zaboravljeno što se kaže i od Boga i od naroda. Tu su ljeta surovija od zime koja je zaustavila Napoleonovu vojsku, a lomi me, Venjička, lomi me ova gadost, neljudskost, iako shvatam da nema nedužnih, pa sam samim tim i ja nešto skrivio. Ne znam ja, Venjička, kako treba živjeti, ne znam ni kako bi valjalo umrijeti, nisam ni problem, ni rješenje problema, mene ništa nije sveto,